Saluton kaj bonvenon al alia ludado de mi, Vincent aŭ Babelismoj. Verŝajne vi konas ĉi tiun ludon, ĉar estas tre fama ludo. Bejeweled, fakte Bejeweled 3, do mi supozas, ke tio estas Juvelita 3, aŭ io kiel tio. Kaj mi fakte ludis tre multe de ĉi tiu ludo antaŭ sufiĉe longe, sed ne lastatempe. Tamen mi pensis, ke estas sufiĉe facila ludo por lerni, do mi opinias, ke estas bona ludo por fari filmeton pri ĝi. Mi ne bone memoras mian, mi pensas, ke mi, jes, mi plejparte ludis Lightning, do fulma modo, fulma reĝimo. Do mi supozas, ke mi faros ĉi tion denove nun. Lightning estas la modo, kie oni ludas kontraŭ la horloĝo, mi supozas. Do oni devas esti iomete rapida. Do, kiel vi verŝajne scias, oni bezonas movi la juvelojn tiel, ke estas tri samkoloraj niveloj en vico. Kaj ĉi tie estas la horloĝo, la tempo, ups, en kiu oni devas, nu, post la fino de ĉi tiu tempo la ludo finas, do vi povas esti rapida por atingi multajn poentojn antaŭ tio okazas. Kaj oni povas trovi specialan juvelon, kiu donas pli da tempo. Kaj kiam oni rompas ilin, oni ricevas tiu tempo ĉi tie, kaj kiam ĉi tio estas finita, ĉi tiu tempo estas aldonita al la horloĝo, kiel vi povas vidi nun. Kaj bedaŭrinde la ludo montras eblecojn al vi, kiam vi ne agas tre rapide, kaj mi ne ŝatas tion, sed mi ne povas, tio ne estas agordo, do mi ne povas ĉesigi tion. Ĉesi tion. Okej. Do, tio estis la unua ludo. Mi esperas, ke... Momenton, mi kontrolos, ĉu la sono de la ludo ne estas tro laŭta. Momenton. Okej, ne, tute ne estas tro laŭta. Nur sonas laŭta al mi per mia, nu, al mi. Okej, do, kiam oni metas pli ol tri, ekzemple kvar juveloj, samkolorajn juvelojn en vico, oni ricevas specialajn juvelojn, kiun eksplodas, kiam ili estas metitaj en vico kun aliaj samkoloraj juveloj. Do tio estas bona ideo por provi fari. Kaj kiam oni havas kvin en vico, oni eĉ ricevas pli utilan juvelon, kiun mi montros al vi poste, kiam tio okazas. Ho, kaj jes, kaj se, ups, tio estis Eraro, kaj denove. Okej, do, kiam oni metas juveloj en T aŭ L aŭ plus, oni ricevas alian specialan juvelon. Do, kvar en vico estas la eksplodantaj juveloj, kvin en vico, nu, la aliajn mi simple montros al vi poste. Okej, do. Jes, tre ofte mi simple ne vidas eblecojn, kiujn fakte estas tre facile videbla poste, aŭ kiam vi ne fakte ludas. Do tio povas esti iomete hontinda, sed okej. Ho, jes. Kaj nun mi havas ĉi tiun ho ve. La tuta kolono kaj mi ne scias la vorton denove. Sed en plusa formo ĉiuj juveloj estas forigitaj per ĉi tiu, ups, per ĉi tiu speciala juvelo. Denove ĉi tie. Ho, kaj ĉi tie. Do. Kiel vi vidas. Kaj, okej, denove, do. Tiel. Kaj nun mi nur devos montri al vi la juvelon, kiun oni ricevas, kiam oni metas kvin en vico. Tiuj verŝajne estas la plej bonaj specialaj juveloj. Ups, eraro. Kaj mi fakte ne ludas tro bone nun, ups. Verŝajne estis tro longa de mi lastatempe ludis ĉi tiun ludon. Okej. Mi volas eksplodigi ĉi tiujn juvelojn, sed mi ne povas. Nun mi povas. Bone. Okej. Kaj en ĉi tiu ludmaniero ne povas okazi, ke ne plu estas... Ha! Vidu. Rigardu. Do nun mi havas ĉi tiun juvelon, kaj se mi faros tion, ĉiuj juveloj de ĉi tiu koloro, kion mi elektis, estas foriganta. Okej. Do, kion mi diris? Mi forgesis, kion mi estis dirante. Eble mi memoros poste. Ah. Oh, bone. Do formo. Ah, nun mi ludas iomete pli bone, aŭ mi simple estas pli feliĉe. Oh jes, mi memoras nun, kion mi volis diri. Do ne povas okazi, ke ne plu estas eblecojn por fari, por meti juvelojn en vico, ĉar la malfacileco de ĉi tiu ludmaniero estas la tempo. Do almenaŭ tio estas bone. Do mi simple povas fari ĉion, kion mi vidas, kaj ne devos zorgi pri la estonteco. Fakte. No, mi bezonas pli da tempo. Okej. No, tio estis eraro, ĉar mi provis meti kvar en vico anstataŭ tri. Oh, ne, ne. Okej. Okej, nun mia plej alta point, nu, mia plej bona ludo estis, kiam mi atingis iom pli ol 3 milionoj da poentoj. Do mi esperas, ke mi povos fari tion, sed kiel mi diris antaŭe, mi ludis ĉi tiun ludon tre multe, iom pli ol 70 horoj fakte, antaŭe, do mi verŝajne ne povos plibonigi mian plej altan nivelon en ĉi tiu video. Sed mi esperas tamen. Sed ne tiel. Ve, kie ĝi estas? Sed ne montru al mi. Okej. Bone, verŝajne ĉiu, kiu spektas ĉi tiun filmeton estis nu, kriis al sia ekrano tiam. Sed jes, kiel mi diris, tio okazas de tempo al tempo en ĉi tiu ludo. Kiam mi poste spektos, ankaŭ mi krios: "Wow!" Tio estis tre bone. Tre bela. No. Okej. En alia ludo, kiun mi antaŭe ludis ĉe Facebook, kio estis simila ludo, oni povis, kiam oni estis tre rapida, oni povis fari, nu, kelkaj agoj samtempe, proksimume, kaj tiel faris pli bonajn maĉojn. Mi fakte jam kelkfoje volis diri maĉoj, sed mi ne scias, ĉu tio estas la ĝusta vorto. Mi kontrolos tion. Ah, eble estis malbona ideo fari ĉi tion. Ups. Okej. Tiam mi estis bonŝanca. Bone, bone. Oh, la sono denove venas, kiu sciigas min, ke mi ne plu havas multe da tempo. Ave. Okej, bone, ah, ne. Okej, mi ludos pli unu, mi plu ludos unu ludon, kaj tiam mi ĉesos la registradon. Espereble mi atingos almenaŭ, nu, mi volis diri almenaŭ 1 miliono da poentojn, sed, oh, okay. Tio jam estas sufiĉe multe, do mi ne atendos ĉi tion. Tion. Okej. Estas tre ve, mi tute ne povas pensi en Esperanto, kiam mi ludas ĉi tiun ludon, fakte. Mi ne atendis ĉi tion. Jes, sed sentas tre bone, kiam multe eksplodas kaj okazas samtempe en ĉi tiu ludo. Kiel ĉi tio. Mi supozas, ke mi maltrafis okazon diri ĉi tiel. Wow! Okej, speed mode. Nun mi estis tiel rapide kaj tuj ĉesos esti tio. Sed mi estis tiel rapide, ke tion, kion mi faras, eksplodigas la proksimajn juvelojn. Sed ne por tro longe. Ĉar tuj kiam tio okazis, mi iomete panikis kaj ne plu estis rapida. Okej, bone. Pli da tempo. Ah, ve. Ĵus tro... Oh, mi jam havas sufiĉe da tempo. Pli ol mi pensis. Ah, ĉi tio. Okej, bone, bone. Ah, ve. Mi ĉiam bedaŭras, kiam mi faras ion kaj tuj vidas, ke mi povis fari iom pli bone. Ion pli bone. Ne, ion pli bonan. Okej. Ankaŭ tio bonas. Jes. Jes, do fakte ĉi tio ne estas tiel bona ludo, ĉar mi simple ne povas kaj paroli kaj ludi tre bone. Okej. Almenaŭ tio estis bona. Ha, mi nun memoris, ke antaŭe mi ne uzis la sonon de la ludo, ĉar tio ĉiam nervozigas min. Tiu sono. Sed mi supozas, ke esti nervoza povas ankaŭ pli rapidigi vin. Do mi ne scias, kion fakte okazas. Ha, okej. Ah, kaj ankoraŭ ne miliono da poentoj. Bedaŭrinde. Sed, okej, dankon pro via spektado. Mi verŝajne ne denove faros ĉi tiun ludon, sed mi ne certas. Do, nu, kompreneble vi ĉiam povas diri al mi, ĉu vi ŝatas specifan ludon, kion mi ludis, kaj ĉu vi volas, ke mi ludos ĝin plu aŭ ne. Do, okej. Kiel mi diris, dankon pro via spektado, kaj ĝis la venonta filmeto.